Ay, ingon ko ni Popo palihog ko na ko'y Lord, ing napagpalit og panbalik 50 kan Junjun, huli pa na niya paabot di ani. Palit og Planax, Jun. Planax. Anya pa palit og Planax, huli pa na niya abot dire. Buang. Para Pinig. hadlok na siya anak, baka napaakan siya anak. Puro lagi. Dako. Ay, kuan sa ko. Kay makuan sa ko ba? Wa pa na, magkuan kay.